I'm Turkish man. Touch man. Providing you with safety party around you. Evet. Şey, söylediklerimi hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Kırlangıç gibi dizimi azıcık kıracağım. Kırlangıç gibi ileri atacağım. Aa, it's hot. Bir daha söyle. Çok sıcak şu anda. Dizlerimi kıracağım ve kırlangıç gibi azıcık kendimi ileri doğru bırakacağım ve olabildiğince paralel gideceğim. Zaten iple gelmeye başladan sizi göreceğim. Doğru mudur bu? Kollar açık. Kollar açık. Göğüs ileride. Hep karşıya bakıyoruz. Hep karşı. Bir kere aşağı baksam. Sen aşağı bak. Sonra karşıya bak. Ne yapacaksın? Göğsünü yok. Belki o korkuyla açılır abi. Mahet, you'll be standing toes over the edge, face forward to the horizons, and we'll give you a 5-second countdown, eh? That is 5, 4, 3, 2, 1, bungee. You will jump off the bridge Okay. as far as you can. Hello. Hello. How are you? Fine. Your name? Yes. What's your name? Mehmet. Mehmet, where are you from? Turkey. Turkey. Okay. First bungee. Yes, my first jump. Video çeker misin? Story atacağım. Arkadaşlarıma. Göstermelik. Swing your legs over around. Evet, Here. görmek istediğim. Slide over. Hangi kameraya bakacağım şaşırdım. Ah, woman. Evet ya. Umufendeza ivajumbira kumambo. Okay, check 3 and 4. Yes, that's a check. Ah, Evet, check five. Hala güzel. Hold over there like this. Okay. Arms out. Okay, look up. Arms out, ready? Karşıya bak. Chin up. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Don't. Don't what? I will jump. No. Listen, let us do our thing, you do your thing, okay? Our job is to make you safe. So we count, you jump. Okay, ready? 5, 4, 4, 3, 2, 1, bungee.